yang dikupas oleh Burhanuddin Al-Hilmi itu tidak semestinya di kalangan masyarakat Melayu saja, ya. Bila saya kupas buku Tommy Thomas baru ini, ada yang menegur. Dia kata Anwar cuba nak pertahankan pemerintah itu sikap yang pro Melayu dan diskriminasi terhadap orang lain. Ada kelemahan-kelemahan yang kita sanggap, ya. Ucapan Habib saya tahun 79 telah mengkritik keras dasar ekonomi baru kerana lebih tertumpu untuk memperkaya satu kelompok dan meminggirkan yang majoriti. Dan keduanya, membicara soal keadilan yang terbatas pada kaum. Jadi bukan semestinya kita apologetik untuk mempertahankan pendirian kita, tetapi yang nyata ialah kalau benar kita menangkis faham perkauman ataupun moral yang bobrok dan rasuah, dia tidak terkait kepada kaum, tetapi kepada masyarakat keseluruhannya. Mesti ada kesediaan orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Iban, Kadazan dan lain-lain untuk merubah sikap. Dan ini tidak mudah. Orang boleh bicara dia ini multiracial, dia ini fair, dia ini lebih liberal dan sophisticated. Tapi kalau dia menulis, secara tidak langsung sentimen kaum itu masih menyelubungi pemikirannya. Dan ini memerlukan suatu kemerdekaan daripada jiwa dan diperhambakan dengan sikap perkauman tadi. Saya nak rumuskan, kerana ini saya tahu ini sekadar pengantar. Saya nak rumuskan dari karya baru Anne Applebaum, Twilight of Democracy. Ini bagus. MCO ni dulu ada hikmah duduk dalam penjara, banyak baca. Tapi sekarang ini MCO ini tak boleh keluar banyak, jadi kita membaca. Jadi Twilight of Democracy ini pengarang menukil pandangan novelis Ignazio Silone dalam majalah Dissent 1955. Kupasan Anne Applebaum ini baru lagi, saya fikir kalau tak salah saya 2016 gitu, yang Twilight of Democracy. Tapi kata dia Ignazio Silone, ini nanti yang pernah saya ungkapkan sebelum ini, saya kata pemerintah bertukar dan silih berganti, rasuah menular terus. Menarik gitu. Kata novelis ini, political regimes come and go, but bad habits remain. Ya, kezaliman. Baik ada kuasa saja, yang liberal ni, yang cakap soal kebebasan dan hak rakyat dan sama-sama dulu Pakatan Harapan. Kita bicaratin undang-undang baru untuk menangkap dan menahan orang-orang yang mengkritik Perdana Menteri. Pandangan yang paling, saya tak mahu kasar lah, tapi maknanya rendah akal budinya. Orang yang bicara soal kebebasan sebagai pembangkang, sebaik ada kuasa, bad habits remain. Ya. Sebab itu saya katakan dalam tradisi dan budaya usrah sudah latihan itu membakar semangat. Ada yang bicara soal muda, gerakan orang-orang kalangan muda, tetapi idealism itu tidak ada. Yang adanya hanya itu memperkuat budaya kecil mereka, ya, tentang hak rakyat di bawah itu, ya, tidak dipedulikan. Jadi ini maknanya nihilism, ya, iaitu penyakit jiwa yang menekan dan menyebabkan kita tidak sanggup
menerima kenyataan. Ya. A disease of the spirit. Walaupun Ignazio ni dia berakhir dengan nada yang kecewa. Ya. Political regimes, sebab seperti mana orang kata, ini sama saja. Anak muda masa dimahasiswakan mahasiswa menolak rasuah. Bila jadi pejabat awam diberi rasuah. Mula-mula tak terima. Bila jumlah itu kian besar, dia mula menerima. Saya masih ingat lagi pegawai BPR ketika itu beri penceramah semasa saya di Universiti Melaya. Dan dia beri, sebab kita masa itu menolak rasuah. Ini tahun 69-70 ya. Anak-anak muda marah. Ini kerana negara merdeka setelah satu dekad, satu dasawarsa, tetapi rakyat masih miskin dan tidak ada kebebasan dan rasuah mulai menular. Pegawai itu bagi pidato, katakan puji semangat anak-anak mahasiswa, tetapi beritahu tentang pengalaman beliau. Masa mahasiswa tolak rasuah, kemudian jadi penolong pegawai daerah, diberi RM500, menolak keras. Diberi RM1,000, menolak perlahan. Diberi RM2,000, disebut dalam envelope, Pak. Jadi dia beri peringatan kepada kita, dan saya rasa masih relevan sehingga sekarang. Sebab itu kata Ignazio Silone ini, itu kenyataannya. Dia defeatist, kecewa. That's how it has always been. That's how it will always be. Kalau kita tanya ke masyarakat, Allah, sama saja. Belum ada kuasa, kita tuntut perubahan. Sudah ada kuasa, kita melahap apa yang ada. Sama ada kita ini dari parti sekular atau parti Islam, sama ada kita pakai songkok atau berjanggut atau berserban, hasilnya sama. Oleh demikian, cabaran utama anak-anak muda ini dalam PKPIM, saudara harus terus dengan semangat dan kejujuran. Apa dia? Pertama, untuk menangkis ini kegalauan pemikiran yang sudah merosot, supaya membebaskan bangsa dari keadaan yang terpuruk sekarang. Jadi kalau kita boleh bebaskan daripada keadaan terpuruk dan pemikiran keliru, keadaan merosot dan pemikiran galau keliru. Ini tujuan besar kita. Maknanya mesti terpancar dari kekuatan yakin kita, dengan akidah kita, dengan akhlak kita, dengan syakhsiah kita, dengan hikmah kita menyampaikan dengan sebaiknya. Ini cabaran utama kita, dan saya percaya insya-Allah dengan tradisinya, dengan keupayaan saudari menerjah ke alam baru dengan cara dan kaedah baru dan mengikut kehendak dan tuntutan zaman, saya yakin insya-Allah PKPIM akan dapat terus meneliti dengan bijaksana, mengemudi persatuan dan gerakan, malah membangkitkan suatu kesedaran baru di kalangan generasi muda. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan segala sukacitanya merasmikan Perhimpunan Agung Tahunan kali ke-59 PKPIM, hidup biar berjasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.